Jangan terkecoh oleh bentuknya yang imut dan menggemaskan. Nyatanya hewan ini sangat berbahaya. Ini adalah ulat kucing berbisa dengan sengatan paling menyakitkan di dunia. Bulunya terlihat lembut, faktanya cukup berbahaya jika disentuh. Karena bulu-bulu itu berongga, dengan kelenjar racun di dasarnya. Ada beberapa efek serius yang bisa langsung dirasakan, seperti muncul bintik-bintik merah, sensasi terbakar, sakit kepala, demam, mual, kejang otot, dan lainnya. Jika bulunya tidak sengaja terkena tangan kita, maka sakitnya juga dapat dirasakan sampai ke bahu dan bertahan selama 12 jam. Untuk mengurangi sensasi gatal atau terbakar pada kulit, kalian bisa langsung meletakkan es batu tepat di kulit yang tersengat.